¿Te cortaste el cabello? No, es que me disfracé de Dora la Exploradora. Oye, ¿estás dormido? No, estoy ensayando para mi funeral. ¡Ay! Perdí mis llaves, no las encuentro. ¿Dónde las dejaste? Si supiera dónde las dejé, no las estaría buscando, pedazo de hemorroide. ¿Ya te levantaste? ¡No! ¡Estás en mi sueño! ¡Pásale, bienvenido! Oye, ¿tienes baño? No, fíjate que aquí orinamos en una cubeta. Ya entendí. Al fondo a la derecha, ¿verdad? Hablaba en serio.